te. Hei kai te mana mahe ia komi. Koe o ta fia pi. Si o toko ko moa kau na whakawhia mare iau. Tā e tau piri mai a lei mea o whāke o mahi a hoko tō. Noko i e whare si hoa e whai me o loko. O whangapaputā ki mau tono tua hoko whola e pung koen. A tuke mau kai te maho e mau i. Heiro te mau i kona i a i tāniki. Jesus Christ ko aro mau ui. Amen. Whakawhila hiwi ni tau hiwi wai, no ni mangeau ki mga fulu mao no hiwi. Lima hiwao no, tau hiwi rewa. Si so wafe tau lano e, si o kau hini ki muhe. Mamau ka kite ni koe, te pungi ai kono arere. Ate mai au no mamau, kai o e ka.
wau, a whete wau. Taroni o e a Fiona o tuku i he tauka kapawhau. Kau whakatawa moe mea pamui o roto angina. Hiki a langa ka moe ngei a hoa Fio. E kokoea ai o tua tau bere me mua i mua. Te koe tahai o tua bea e a Fiona. Kai toi ai haua. Ai a Fiona koe kamataanga, koe lolotonga, ta koe puanga o mea ui kotoke. Aho a Fio koe o tua whakatupu ai a Fiona. Tala i he University of Mauiai, koe mea kotope hoko mai ki he mama koe ni fau mea ia te koe. Tau o whotutu e University koe a pei a he kamataanga. Nā ke whinangao, ki hoko ai mama koe aho. Te koi ai peia, te keikeri e ua. Te mahe i e te aue a vai, ke hoko e koe tahi. Ke aue vai koe ki a tā, ke hoko ia koe ao ke uha. Koe whatutua e a Fiona ina, hei kai ke hei kai. Ke lau hei University ke toe rei ia. Wok. Ke whamui aki o ngahi e tangata pia pehe efu e kere. Hoki ai e manawa pia hoko e tangata. Koe tangata. Koe mea mo ui. Whawhetai ai o maurau marea whakroa koeni. Tako koe o kupau mo ui ai. Tako koe o te whito ai e mea kotoa peke mau whai. Ta koe rei o mau whekumi kia he University koe ni koe mea a Fiona. A koe tau tangata ke poto. Tau ki whenga o whai tangata. Tau mani te maulawa o whiauhiba me poto e a Fiona. O mau mahu inga. O whakatatau e ki kere mutu beka mo e. Ki a Fiona. Koe au tau ai ke mau iroi ki mau toru ba vete ki a Fiona. Ai whare unga e mo ui o mau whekuki mo ia i he nofo mamani. Nā ke whinangalo be ke hoko ki mamani o luake o mātua. Mo fua e mea katoa kai tapu e. Tapu bea e rei mo koui ke moala ia. Eiki, kore whamore more lahi aki o a. O hibe mo hoko mai ho i misi. Ka o ki mau tolu veu mo whakatupu ai hou hau e a Fiona vete. Mau wausia aho koe ni, mau ilo whakapapau, koe taha i aho. Ke fitu i aho nā ke māngolo ai pia mi o whotu i a University. Koe aho bena i whakawhianga ai ai ki o tamai.
Aho beo ke sinangalo. Whanga i mo tonaki e mo iho mau laumari e. Eiki koe tai aha. Koe sinangalo e a fiona. Mau lau kau ai. Ke mau hao tua mau i o tua kofa. Ke whai be mau whaianga. Ke o whai be ki mau tua e a fiona. Whakakoro ai mau whiha ke i pa mo siasi koe. Ko hibe ko o whai a fiona. E tau mani te mau nao alau waha maulirei. Ke kawa futu e mau mou ia ki hanga e taha. Kai ko mau vāmu ma te hanga. Ko ofa a fiona ke iope e tuia. Poto e tangata, mo anga e mo whakaukau. Ka whitai o mau nao maare a whakakroa koeni. Ke mau haka kai e mau hanga. O kuiai o tua mau i mau tau ki ai. Ka mea kato mea mau mawhai a hao ka hapebe me teia. Nā mo mea ku mau mau ke whoaki a Fiona. Hei, mau ka whitai atu. Nē e taimi ki hoko mai ai a Sisu Christ. Whakahino e whaunga e mo ui. Whaunga mai. Hei ku mau. Kroa ia i hea hapoe. Ka maunono mai ai he tūtūni a siasi. Hoko e hauani ke mau talaki ai ai o ngōngana rei a Fiona. Mau lotu pe ki ho a Fiona. Tokone mai. Unono mai ka kai ngesi ku mahi. Unono mai ka kai o ku longu tūri. Ka kai o toto ia hau nau ni ma. Ka mau kūwhanga he ofa. Tau maa ko ke whai. Ahoni tala mai, o ke hoko mai ko maa koe o mui. I longa ia tane kaina ho sino, mau tangata. Koe hapa mea mau ke tua ia i o tua. Ke mau inase tala ofa ko ke whai ma mau kongu. Koe whai ka ma o muari hao. Ka whitai o mau maari e whunga awa ho sia. Whai mai ahi koe ki lau maari e reho siasi. Tau ko ki whai ke tangata i whewhikau a whewhikau sea māoro. Aso no ke whare. Koe pore vai o mōui. Tūko e ngai mea ne whakaamu kai ka ne au hea mai ke whunua koe. Ko hipe koe tuawhai a Fiona. Koe laumari e mau whakaamu ke whakamōmua e a Fiona i mea no toape. O koe koe tūmiha mau tūmari e he whunua koe. Neo me mau au he mai ke whunua muri koe ni. Ko koe pe o tua ke uruaki pe ke taki whunua. Mau lotu atu ko hiko te taki o whai ke siasi. Tuku pe ki ho lau maari e whakawhala kai mea o toape. To kone mai a o tua ko hiko e kau tangata eiki. Kau whine eiki o siasi koe ni. Kai maulawa lau hingoa hau kai puri he tāke ko whonga a Fiona. Ai tangata i se tua tā, kau mahara to koni. Kau maranga, kau akonaki. Ngai maula kanga ko tō pehe ko tungo weni. Koe mea vete mau luta i mo i kuna iho mau ngai whatungia. Whakawhalala pehe ki a Fiona. Tuku pehe o tua e nāwe ku mau whai iho siasi laloni. Ka nama ke mau sio mea whakaofo e tokoni a Fiona o whai he mau mo. E ge mau lotu pe tau tapa ke a Fiona. Tokoni mai ho lau maare ke wholofola. Aere mai o whai ho mau whakamo ui ati ho wholofola. Wharea ho wholofola. Wholofola e a Fiona. Whakaopo ke mau wakai. Moho ke mau whanano. Ia kuipo ke whiohi ke mau whai husina mamai lau. A whio e o tua. Kai whai hapatsia e mau kūki ati koe. Whai tōtau iwi e mau ngāwe o whai ki ati koe. Koe mau ngāwe o whai ki ati koe. Rai hono pāre ko ke talamahi a honi. Mau wapu ai ke mui tangata. Pamonore o tua ka kuaha lea ko tāheu. Kau tāpa peo mau unga tu peho kua whā. Wapu whakamoui. Hakeki e si mau siwaba mo tu tāmani. Ko whanu mai aki mau tō mai ofa. Koe tō taha peo ki omi ai merino ke mau mou. Haere mai au no wholoto koe. Whatongia au e whiapu koe ni. Te kake ai peki a te koe. Koe ngau e hiwa pa mai lote mau whai. Au te kake ai te koe. Kai ronga tāu whaina tāi a whakai sino. Whakai lau maari e kene mou i.
tu ke ako ke fola honu hiro I pene o e mau au ilo po koisi su mau e ia fio tu mau mai e o hoko mau tamai mau tua ke fai e mau hu o fana rodo ia mau hu o fai ia Christ ko alo mau hu amen. Todo
Whatokanga ke siasi mo whanau lere ke lau e wholofora. E koe tau malanga ke kene makukusi. E mahui me wholofora e ahoi. Rua tō i wahe ua. Mesi hongo fulu ke tahaua. Nau hiki me iai ke wahe tolu. Mesi tolu ke tahawha ko talanoa mo ni. Hopo atu e Solomoni. E tui hiri hala. Lawa te kaunanga koe. Au he hono kuki. Pea toka a te vita mo ne ngāhi kui, pena e te lio ia I kolo o te vita. Pea koe wholoa o pune a te vita ki Israeli, koe whāmu kulu I tau. Na e whitu tau e ne hau I Hepeloni, pea tono fulu tau e ne hau I Jerusalema. Pea ko Solomone e o kunofo I he taloni o ne tamai ko te vita, pea na e kaukaua au whito e ne kule. Wahe tolu. Pena e ofa a Solomone ki e ki, he ene fōu I he ngahi tutu uni a te vita ko ene tamai. Ko hono mea pē ene whai whē lau lau, mo tutu inse nisi I he ngahi sia. Pea hā ele ai pui ki ki pione, he whai whē lau lau ai, he koe sia lahi ia. Koe a whē I whē lau lau mo I fua na e whea e Solomone, I he olita koe. I kipi o ne, na e hā ai I kiki a Solomone I habisone po uli. Pe wholofola ai o tua, whai mai ha o pole pe koe hā te waku. Pe pehe e Solomone. Ko ke whai ke ho tamai o eiki ko te vita, ko e tamai, ha o palahi. Ke tuha mo ene taka I ho ao, I he mo oni, mo mā oni oni, mo loto totonu, I he ne whakawhea ngai ke a Fiona. Pea ko ke tauhi maana e fu o whani, ko ho tuko hono poha ke nofo I hono taloni, hane koia he ahoni. Pe koeni, eiki ko hoko o tua, ko ke whakanofo o tamai o eiki ko au, ke whetoni o tamai o te vita I he tuki. Ka ko au, koe momo I tamasii. Hono ko ilo ke hu ki tua, mo hu mai, ka koho o tamai o eiki ko au, o ko loto I ho kakai ko ke whiri, ko e fuu kakai. O ko I kai lawa hono lau, pe hano tohi, ko e nau toho lahi. Ko ia ke fuaki ki ho tamai o eiki ko au, ha loto tokanga, ke whakamau o kakaini, o siri a lelei mo e kobi, he ko hai o whiunga ke whakamau o kakaini ko pe he whau. Pena e tau lelei ai lea ko ia ki whina ngalo o ātonai, ai kole e Solomone ai mea ko ia. Pea wholofola ai o tua kia te ia. Ko e mea I ho kole ai me ani, o I kai te ke kole maau ke ke mo ui fuoloa, o I kai te ke kole maau ha fuoloa, o I kai te ke kole ke au ha ho ngahi whili, ka o ke kole maau ai poto I he whanoa ki whakamau. Pakai ko whai ki ho lau, pakai ko atu haloto poto mo babanga, ko ia ko I kai hataha I mua e tatau mo koe, pe I kai tū haki hataha ki he amui. Kai uma a whoki ko atu ki a te koe, ai mea na I kai te ki ko lea, ai fu ko loa mo e ongo whato osi, ko ia I kai hataha I he ngahi tū I e tatau mo koe, lolotonga ho ongo ui. Pe ka pao te ke whou I huku ngahi alunga, o tauhi I ku ngahi tutu uni mo te kau, o hangere koe whou ai a te vita ko o tamai, e te utoki whakalahi ho ngahi awa. Amen. Aho, peke wā, ata wipa wā. Yeah.
kau hiwa ei. Oe kocha sim ta sayoni. Ko me apene ta ko ko e hiwa. Ai lau ke ko. Ya ko pa ko ni ke ke te pa lau. Ko pa malo la. Ko tai mu pai ai hiwa. Ta wo. Ngawi. Ui o tau lau mai e. Ko ki vale le ko pai. Tau ngi ko ne ato e ki. O motor a vale le ko ta apo sayone. E fo la be ko ka fo ya e so. Tau whanau ke ai ko no wahinima, ko tanima e si ki no wanoa. Ko ka kai o mahino ke te na toro ai finangalo. O e ki. Lo e ka uhiwa o ni na mahino i finangalo. O ia ko kore ki ka o ni te lawat. Ai so whanau. Aia te amo hiki. Ko ia, o toka ki o mana he tutu uni, pe o kuteke o mana. O oa te mga i tai koto ai, te mga toko. Mo mga mana mati ngai aki, ai taina mai e, ko e hui o ko, kowe ngai aho. Ko ia, oa te mo hoko o kutau tai loko, ka te kakai o te hino ki ai a te ngana i ki. Pe oa te mo kona i hea ne, kau iai hakarusa i kau te he. Ka te whakapolu ki mo tauru aki ala mane, o mo pelelea aki ana hisane, mo hiwa whakala mane. O mo hiwa mo tā i mo wataki e ki, o mo whakapeta i ma ope i nā ko te ope, ki o toa te tamai i hea kautau e ki ka sisi ka isa. Ao, ko kora tau te whanau kei, ko sperio e honi, sione wahe ono, koe nima taha me vesi ki ono nima walu, ko sino mo tata o eiki. Ai o te he hono ki. Ko awe koe mā o mo ui, ai ane alu ko me he nami. Ka pau e kai e na taha me he mā ko e ni, tene mo ui pe o tainata. Tea koe maa whoki te o atu, ko hoku kakano ia. Koe uhia, koe mo ui a māmani. Ko ia, na e whekiri aki ai a hasiu o pehe. O lawa whewhe ai sianani, ke tuku mai no kakano ke kai. Ko ia, na e mea ai a sisu ke atu ki nautoru. Ko awe, o kua o kalatu. Ka pau ko i kai te mō kai a kakano o e whanau tama a tangata, mō inu no tata a, o ku i kai te mō mao mō ui i a te ki mō toru. Ko ia o kune keina hu kakano, mō inu ku toto, o kune mao ai mō ui tainata. Pea te uwhukotu uia i he ahu whakamui. Ke ko hoku kakano, ko hakai mo oni ia. Pea ko hoku toto, ko hainu mo oni. Ko ia o kune keina huku kakano, mo inu ku toto, o kune nofo mau ia te au, mo au ia te ia. Hangea ne whekau au i he tamai o ku mo ui, mo e ku mo ui a aku koe uhi koe tamai. Pehe, ko ia o kune keina au, e mo ui whoki ai toko taha ko ia, koe uhi ko au. Ko e nia ai mā ne au hifo me langi, tala e hai o ku hange, koe kai a mō ngahi kui, pea nau mate pe. Ko ia o kune keina ai mā ko e ni, tene mo ui o tainata. Amen. Nā rotohi, o taki mai ki whewhine koe pia me o mausiasi. O kai ke ilo ko hamina tala no fua, ko ki tahi ni renga tā. Ko ilo me mau o hau ki heni na pehe na mau wai. Ka ke tene whai ki tānoa, ma mu tole whanau au tō. Koe ka hau koe pe, koe ki whewhine pene taha ko rotu ne hau koe tonu hingoa. Koe i ne whai tala noa ma mu tō whanau.
Malo. Opo kole peke o whanga te tala whaka o tau te po osino a whaki e wani. Kai a tāpua moao, ai ki whainga maleni, ki o whaha ki tala noa mai tau whanau. Koe tala noa o whaamu ke wahi na ki mo tau whanau. O ku to'o pea me he le soni na e lau. E fuakarongo tua, ke tala noa o e tui ko Solomoni. Pea, koe ka venga o e ku tala noa o ku he, koe kole ha loto tokanga me he o tua. Ka kou kole atu pesi asi, te ngawe ki pea e lea whakapalangi, ke mahino pe ke tau whanau. Sai, malo elelei whanau? Selo, my name's Selo. Good afternoon, everyone. Good afternoon, Selo. Malo. Okay, so my story today is from the Old Testament. And it's the story of King Solomon. Hands up if you know who King Solomon is. I'm sure you all know who King Solomon is. Anyways, so my story comes from the Old Testament, and my theme or the main idea of my story today is asking wisdom from God. Okay, and it won't be short. Okay, so centuries ago, there once lived a little boy just like your age, and his name was David. And one day God said, I need to find a new king for Israel. And so what he did was he spoke to his prophet named Samuel. He said, Samuel, go to the house of Jesse. When you go to the house of Jesse, you are going to ask him for his sons. And in his line of sons, I'm going to choose for me a king, right? So this prophet goes to Jesse's house and he goes, knocks on the door and he goes, Jesse, bring out your sons. And so he brings out his sons. And he has 7 sons. And he comes and he's like, here are my 7 sons, you choose yourself a king. And then Samuel says, nah, God doesn't want any of these men to be the king of Israel. Do you have another son? So he asks Jesse, do you have another son? And Jesse says, I do have a young son, but he's too young. And he always sings too much, and he always writes poems, writes songs. You wouldn't want him to be king because he smells, because he works with the sheep. And then so Jesse says, and then the prophet says, no, bring your son forth. And so he brings his son forth, and it's David. And the prophet says, this is who's going to be king because of his heart. Because Jesus looks for the heart and man only looks outward. And anyways, the story goes on. David becomes king of Israel. And he becomes wealthy, and God gives him all these things because he's God's beloved. And he was known to be the David who was after God's heart. Cool, right? Anyways, this is the point of my story. When David becomes old, he becomes really old and he can't walk anymore. And he's like our grandmothers and our grandpas when they get to a stage where they can no longer work. So David thinks to himself, I need to find someone who is going to take my throne. And so he looks at his children and he sees his son called Solomon, who he named Solomon. And he says, Solomon, you are going to be the new king of Israel. And Solomon's like, yo, I'll be the king of Israel. And anyways, before David passes, King David says to Solomon, Solomon, when you become king, I want you to take charge of the Lord. I want you to reflect God. Because if you don't reflect God and you don't do what God says and you don't follow the law of Moses, you are not going to prosper as king. So Solomon takes this on and he's like, okay, I'm going to be king of Israel. I'm going to be like my father and I'm going to be rich. I'm going to do all these things. So Solomon becomes king. When he becomes king, he kills all these people and he's going to become great. And then he walks up the mountain. So back in those days, they used to go up to these high places. And high places was just like massive mountains, like Mo'ohaheamoni, the biggest mountain in New Zealand. So he goes up, for example, Mo'ohaheamoni, and he stands on top of there. And back in those days, they thought the only way that I could get closer to God is go to the high places. So King Solomon goes up to this high place and he stands there and he goes, okay, it's time for me to sacrifice. Do my sacrifice, I can hear God.
So he gets up to this high mountain, he stands there and he does his prayer, and then God appears to him in a dream. He says a dream, and then God says to Solomon, Solomon, ask me anything you want and I will give it to you. Imagine that. Imagine a big God who can do anything and is so powerful, and he asks you, what do you want from the shop? You can get anything you want, anything. And I thought about the question, and I thought, man, I remember when I used to get to the shop with my dad, and I used to be like, Daddy, Michael Lole. And Daddy would say, so he forgot to guy Lole, and he won't give me Lole. But my point of this is that God says, Solomon, ask what you want. Na wholofola ni Solomon ai autua ki Solomon ni pehe. Solomon ko hape ha o mea ko ke whemau. Ko le mai pia te ufuaki atu ke te koe. And I thought about it and I thought, man, if God ever asked me that, I'll say, man, God, make me rich. Make me so rich that I can give so much money out to my family, my churches. They can build huge churches and live happily ever after. But this is Solomon's answer to God. He said, God, when my father was king, you gave him everything. You made him prosper. You made King David prosper. But now you've called me to be king. I'm only little. I don't know anything. So this is what I ask of you, God. And he says, God, and I say this in hopes to encourage us. Because when we think about it, when we pray, if we say, man, God, give me some new shoes so I can be cool in front of my friends. Give me the new iPhone 11 so I can take some cool Snapchats. But the message today, that God encourages us today, is that if we ask in the Spirit, because it goes on, and after Solomon says it, God says, man, Solomon, I'm so pleased with what you have asked me. I will not only give you wisdom, I will not only give you the fruits of the Spirit, but I will make you rich, so rich that there will be no other king like you, King Solomon. So Solomon goes on to be the king, and he reigns wherever he is in Israel. E o tua, ko hei no mau whanau, mau whawhetai ke te koe, he mau ilo I eki, that you are a living God, Father. And we uplift to our children in hopes that one day we get to be called to lead nations, Father, and that our hearts turn from our flesh, and that we ask only one thing from you, Father, which is your wisdom, Lord. We know that from your wisdom, everything else comes into fruition. We love you so much, Father God. We uplift to this church and all the plans that they have, Father God. We uplift to our parents, and we pray that you fill every gap in their life, Lord God. We love you and say all of this in the name of your Son, Jesus Christ. Amen. Aloha. Kula moia e fua e kuia, e vete a mia o tāku tāuna. Kula moia ke hifo o ke kia, ke alu ki he langi o nofu Oh,
o kore ke ufanga ta mo oku ki botua motu ko ni ke whakakate whatongia o iau ki ai hauni ko kore peke ua ki whakamahino atu au whakapaure waka ke mau hau mea me whorofora ke iro pe tangata na maranga na ke mau hau mea ai hauni koe motu au ko tikitoni lo ko ku hau me uturei wawa taku pehe to olahi koe tamari mātu ko au e koe uturei na walua no fo owa eri mātu a tuku ai ya mauhoa ke whonua tāla koe wawa ko tāua na koe ki whanau ka unga tāmakia ko moia me iki ya ko tutu ni au he au take tau siasi ke uhau whakafofo ngata ko sia tūtai malanga sabat sia tūtai malo lai se tu ata na huk sia tūtai he balton balfa balunima pe ko kaunga sia tūtai motua na mu se tu ata hen pa ko fai fikau o vai turanga o sia ke mo tau ke te Samson Yaki na osi na to e o fai fikau nga tape mo tu au ya o fai fikau o piha pe afano e malanga o kangata hiki e mau hatu e na eu ko tabu ki sa to tai o ako na o alu pe o finga e foto hi ukawa o kai ke habe ma kai foto e ako kai ke foto hi ukawa e ma o i pe o no foi fonua tu mo ke whakahopa tu pe ki whekau ko so ke taimi ko se taimi a ko so ke wasi koe ko tu ka hake ke hopa walu ko ko te lo ko fe ko ai wasi to ko kata ko more more ko i loa o mau sia siko sia na malanga no ka te turi pe ke wasi ko fe pe taimi to ko ko taha tau to ku ko hu ko na tu fa ke hopa hima more pe mai pe ki time si ka ke to e rolo e tau malanga to ko mu la malanga o sa pe ka ta mo he tu hui ko ne mai to ke te au pa ke ba mi ai malanga pes for la ko to mai a ni leson ne hala ne lau ko spedizione pa ko ba heondo ba he pa ko e besti mataha ko pe ko ma Koau pe koe ma o moui ko si sue aia na e au hifo mehelangi ka pau e kai a taha me ma koe ni tene mo ule tainata Ramaho ki te watu ko kakanoia ko hi ko mo uta mama ka vai nga mana mo ngau kai ke kai more ka ke kai tolonga wit ke muta tau vesmana o se tau malanga o stara pe be si pa mundo ka venga ai me ke tau fai da mosi ko wa ma mo wina ko au hifo me helangi ka pau e kai ha ta me ma ko ya tena mo ui ta ngat ma ho te wa tu ko kakano ya ko ui ko mo ui a mama ngau tangat ngau ka ki o wa ki kai o more ka ki kai mo ui ke me tau kai mama he mai nani Mahina ko si sabat ka usina fa fanga ki isu to ko ni ma fe ki foi ma pe ni ta ko ya ta
mafu. Ka ko whakaamu ke whiunga pe o se a mahinani me mahinu le rea e pinga. Hinga si su. Ko au mao. Whakawhora o e honi koe tōtonu pe me whawhonga e iki. Koe tōtonu me whawhonga o e iki. Kai koe whawhora i a Paula. Kai koe whawhora i a Pita. Pe ko Mātiu. Pe ko Māake. Whawhora tonu i a Sisu. Ko au pe Mā o e mo'ui. Whakapau koe Mā o e mo'ui. Ka koe e mai au mate. Hange e peu ke mea mai koe nao ke mea. Ke au tua koe nia ko lawe. Koe toko lahi taho tau tolu koe ni ka o mano foi whonuan. Koe I foi maa e whonuan. Kai ke koe whoki ki tau, hai koe kia foi maa ke walo tiu ture. No foi pe ere siri ula he maa i Islam. Ka talamai he pongoi. No foi pe o kai he maa mate. Ta koe māmu e po te hapi ko Sisu Christ. Ta koe lea na uhinga ia Sisu. Ko au e māmu i. Koe mo ia Sisu ke pakpaki. Tuf. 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 Ka bau Sisu koe māmu e mo i. E inasi ai pe no whakotini. Inasi ai pe mo moia mihe eiki. Mo hai pe ataha. Mihe māmu ia me te. Sisu e mahu. Ko hao unga. E au pipo me rangi. Le te keke hamia pehe. Le te keke hamia pehe I mua. Pe I mui. Hataha po alu hipo me rangi. Ngata pea Sisu. Peka pau ka hamia po alu hipo me rangi. Ta koe o tua ia. Ta koe o tua ia. Na alhui fo mihelani. Wapa na kawe ki Sisu e pongpongini. Ko ape. Whekau e Sihova ki a Moses. Alu ki spite. Whakahau mai hukakai. Kage Moses e kau ka alu. E ke whero pe ko hai ia. Ko hai e toko tāpea. Tūtūni mai ki tuat. Ia ke whakahane ki a whero. Ko alu. Ko au e. Pongpongi ni tamai Sisu ko au. Tako Sisu mo tamai tahpe ko Kristian. O koe no toka te ni talamai ke ha Sisu ke. Ko mahina ia pongpongi ni. Na e alu hipo mihelangi a ko au. Tako huapa koe na tuka ia ke Islandi. Koe huapa ia te Sisu Christ. Ko hapa e uhinga nai hoko mai e Sisu Christ. Ki mamani. Ko e maa o taha maa dene. Ko e uhigo e te ofa. Mea i pe. Ko koe ko mea mai ko nabo tua korina koe e tau mate tau toko e tau ona hata. Ka ko iwa e kai ke roto e au tuara. Ke tau mate. Hau koe, hoko ki mamani. Ai ai mo whituna ni hoko mai ai. Ilo e maa ai ai mo ui he potu e ai ai kai o manu. Kau Kristiani. Kau rotu. Koe mea o whea maa u ke tau kai he maa mo. Maa o mo ui ko Sisu Christ. Tā la lahi tau lia kau siu. Ko mata pure ko na ko siu, ko siu. Ta tau te mo tau toro. Ko le o matua ko tu funga. Ko e ahonia ko le talamai ko au e manu. Alu pe mo ki si o lao. Ko e ngā ue ko tu funga, I kaiako. Ia ai mo a konaki na fai Sisu. Mo ilo mo whanga kui, hai pe nau he maa mate.
Tika ke tau kai na tu ma mo. Ya una mate. Kau Kristiane pompongini. Ta ko sisu ko hoko mai Milan. Framoni ia. Ko wi ko guapa e o tua. Dai fai ko ka bo ia sleri ko sisu tole. Kapau. Ko Korea sisu. Kapau. E kai ha taha me ma ko ni. Te ni mo tana. Hanga hiki fu ia ko kapau. Fa loto mai sisu e o fa mo le ka. Am ko kai. Tau mahu e mo tana. Kapau te ke kai me ma ko ni. O tana. Whakahawai tō wes, wanoa. Tūpeo tuki mei tuka. Ka pau te ke tō e matapā, e huat ki loto. Tene kai o homo he mokoe, te ke kai o homo he mokoe. Whakakau ia. Mea o tau mai sisu. Ka pau te ke kai he mā koe. Ke po ke ma po ka ngawe tu wa mo ka ngesi tu wa ka ngesi ko me ta au ngai foto he ai me ka monia mea kaimonia ko forofo mea ia ke whakamama i loto tau whiai whesio whaki koe mea ia te pore ai koe te kai maa he ko hai asisu ko ie te ne fuat ke ka kai kore ke te ia ai me au whakao fo ai me au ku wowo ko ene mea ko toa pe ko fo pe ha ta malanga ko sisu we tama le whaka apa o pito ki o tau atai nā te tau mai ate ne ara mai o whamahui koe. E tara mai me ia, kau malanga, mō hea moni. O kai. O kai e mō ui. Hange ko lau e whakaha, tuk pe me tua, tupe e tua. Hei kai na whanoko e ka hunoa mai ia koe. Hei tangata ia. Whakapapa e tau atai. Ai koe e whake ngō e tau. Tapu au pito e lawa sisu. Ai whakamaro. Tupio tuki. Whebe taimi te whakao ai holo tō. Kai o mai e maa mo ui o ka whonua ki ho mo ui. E whanau ki loto. E kono haa ui ngā. Koe mo ia sisu. Ai ha. Ai fua e lau mare mare. Koe mea ia uhinga gen maranga. Ta koe mao e mo ia uho e mo ia sisu. Ai fua e lau mare mare. Ai o tau hiwa aki, tau kaila aki e hao toa. Ai o wha. Ai whakata ki. Ai wha more. Tamai, ka tau kai, me maa si su. Koe mea ni tuua e tau whakamanaki, ke mo utana. Kau whakapitai pe.
ai ha tō tahana hoko mai o māko mo. Ke lawe ai, e au inasi. Mo ne whakahino mai hala te tau mako e hō tangata. Ko sisu. Ko e tōta hai e te tau mo ui. Ngā ue kau tangata ai koe ni koe o mai peo whakahino e hala. Ka hei kai ke tau mo ui ki tau tō. Ko hui koe tau ia te ki tau. Ko sisu tōka tau. Ai māmu. Ko me e tau hi hei ai, tau hi ket kia, tau hi ket kia, tau koe oku me māmu ui. Bore mā. Mā o mo ui o mā o tape e e sisu. Tā mai koe ki mea he karachi koe. Koe kau sea koutai na wai mea koe. Koe toi whee mā. Koe ni whoroforo mā sisu. Tono sisu. Kuawa te mā. Pea ko au o kuawa na wau ki whamhelani. Pea ko au na taha pe mau tamai. Mea mōs, aina angia mōsese. Nai whakataua tāina ia isi. Ko tau whakataua tāina. Tala mai, ko sisu taha. O ka pau. Kau kai e mā. Mō ngā ua. Kai o kore. Kai hātaka ta malanga. Ka ki kai o tō ngā. Ai koe e iko ke mō i tangata. Taimia ki tau ngā ue ai. O taimia ki tu ai tau tui. Nea mo ne whaingataan māmani koe ni. Ko hiko tala mai e whaingataan mo whaingataan. Tau uno whaaki. Kia sisu. Pea tala ke he tau ngahi mawhasia. Ki hala whai hino mai hala ka tau fōa. Pawhita. O koe he whalakunga ka kai o nau tāna i ko sisu kalaisi. Tau whia nau whia ma'u hea hauni ka tau lama mai ki whanau. Ta koe o koe i ngāu o tonu ki tau whai. Toronga he tau mo ui. Hire noftai ni. O tau au sia e i tāni. Ko au bewe māmui, ai na au kumela. Ka pau, maui na utoi. Ke kai me he māmui. Moui! Ko rea. Pau te ke kai me he māmui. Moui! Kai i he loto tui. Ia whainu tau whakataki. Ko mea ea o whak mai e kau tanana e. Tōna kai! Ke whaiu he loto tui. Ia whainu whakataki. I hua whai tamai. Koe awe. Koe lau maari maari maari. Koe mea. Kore whamore more aku ke uhena ki tāwou na hao mai e ki ofa ma e whatongia ahon. Mahalo pe kutua e tāwou. O tūpea te u whaipiki lot. Hauna ki a te koe. Ka pau te kalo tō ka koua whitu o nai kua ki au. Te urot. Tua maf maf. Koe ni ho tā mai o eiki. Whaki heka mai ai. No tari o whawhara koe. O masima ki mato herea ka te ngā whiona. Ka koe ka kai o hoi ki a te koe. Ko whina ngaro ke whaipiki a. Koe o mātua e. Kuna whai a konaki ki fuha koe. Ka pātoroa ki ke fua whakongia ke sio tonu ai. Ko riba no whaka amu. Ke fuha koe. Se ka haru ne whanonga. Tuku e whai e o wha. Para masima ka no afu mi mā. Koe whakakoroa e. Kono lau maare ki ka haru. Whai tāpa ki na ia. Ka si whenga kotoa pia ku whai e mo e. Ka tonu mai hawa tene fō wai. Pa tuku ke fuha kia te koe ni ngā whia mau. Hano o whaanga, hano hoa hatai, koe mea ia au e kua te ke tohonu kia. E tā pukina o mātua, mo whakaro tolahi, ko tofa hala ke tā o koe. Ke
langa ni ke afio. Ke mau to ke ame mabini. Ai ko fo mai ka pa ke na sia ka malanga hon. Ma ko ke te ia ta po ke tu fo mo la. Pa ko mau ko ha me o ke fina na afio na o na fai mo. Ke fai pio. Che mo ui ke fo ka mai afio na. Ka ha ko fo nga ke ia te koe ma wai pe. Fa mal mana. Wa fai ka mai pa alo. Mo lo mani man on. Ore ke hin tuku ya mai. Oh, primor. Oh, ve o hin tuku. We. Ono ga o fu ma walo hiki. Ono wa malu o ata ko dia ke tau hi. Isu e ko e ma o. Afio mai ko fai tu. Te mau kau kawe ho tutu ni, mau mate aki pe ki o wafa. E ki hoa mau kresi o mi hairi ki to koni mai. Mau i kona e tau hei, ka e wafi e tau wafa.
Tano mau koloa i am koe ni tua. Mau kakaya ono enginaki, ono whakarato lahi i mau tō. Ngore mau taimi o tua, i whai whakarosa, kai o maa, ai ngahi maari o e mama koe. Ka kone hana o whahino hino ki mau tō, mau ngāwe mua. I lea o anga mo tolo ngā. O i kai koe mea, koe koto aua. Whakatetai ni whakahino hino mai, koe maa o mōhui, ai aro o e awhiona. Whakatai atu e o tua, koe mōhui koe ana e whahino hino, e iskeri. Ke kai ai takai nā tohi, e kai nata e o tua nā ke te kaua o sese, koe awhiona o kwau. Kai am koe ni mau whakatai atu, mau kaua mo ki mau toru. Whakoroa e he anga whakatonga o ui ki mau tōu tanta ko kwao. Kau e mātua mau tai a ke huafa e awhiona. Kau e siasio mau tai a ke huafa e awhiona. Tōan mai o tua ka te mau tōu te mahimu. O mama o i ngā ia, e koe inisi mau tōru, ai whotu ia, whatuku ia awhiona. Mai mau kota, mau more, mau vai, mau kungi e ngai mea aua, mono ai ngeno ki mau tōru, e he kauranga, taranoa ki he pānau i tua. Nea mau inga ke kore, ai kore e poto, whakailangi i e awhiona. Tōhoi mai o tua ka te mau tōru, ka mau whanau, mahire mau tōru, mau wakonak, mau koloa, e anga koe ni. O ki kai mo ka toi hāwata, o ki kai mo ka toi maa, mo ui, ka we aro te o e awhiona. Mai mak, mau kore e awhiona, whai tāwikina haka mau eiki, mana mo o tō. Whakangaia, ki e whakamahapuna ho eiki, ki e hakelang ko tau e tui. Ka maa whara hamatāpu le se tua tāpa, mai siasi e tō. Mau mātu kai ana ko nipa, mau omoi, ko pito mutu mutu, mau mo ui. Whakoroa mo whahino hino, ko whai na te mau tō. Mau manatu maa, mau kumi, maa tolonga, te iku ki te mo ui tānaka. Mau kore tāpo ki nai peia ka māti. Whanau ko nā rawa mai o whai whatongia. Nau tōru wako, nau tōru ngāu e o tua. Pārani mua nau parakononga, koe nau mo hui. Mātunga te, i he mā, koe mo hui o hane koe ia ko mau koroa e mau kuroro wako koe mau mo hui ki awhiona. Mea ngā ki mau tōru, e o tua, ia ki whoko e mau mo hui. Ko ha mā, ko ha te whito i he mā e awhiona. Mau roa mo kore ne wako ara ko Jesus Christ, mau koe mo hui. Amen. Amen. I te represe rau i ko Jesus Christ. O whalahe o tua, o tamai, ke mo maari o ni. O whamau mai a au whai, mau tōru tu, sini o wana hiri. Pai pio tai ngai. Amen.
ni mo unga e aho koen. Rau mo ka whenga maari koen. Waka e tatai na whakani SSC. Tatai e ki. Ia dei ke whakato tau mai whakawia. Te poka e whenga maari koen. Whakunga ia te tatai te kau. Haka e ngango tau e tui. Dai se kata. Boa funi. Mai au tu ke ka. Te ke si isa. Ngara si pana tama. Te mi fara se ni ti. Todo ta ke ka pe. Lo vi ka atu fu alo tu. O fai o mara. O i te mama e fofora. A mai a pa ko o ta dai. Tito ngolo. O si e mau ia. Eu kamei te tala le. Na magomi mai mamaha. O mau foki ko mau foki. Kamara lot. Kamara ko foki. Bagi whao ngoa e ofa te me kolisi. Tapa te tapu, kolisi te sia tau tai. Te taha pia rama. Te kai whanau tama. Te kei tupe. Leo ko monoka. Ai fumangu ka tau tau amarota. Ka tupe e hawa ori veke whatau rama. Te tō tangata ka mai tō ako. E futoa ko ta kei kau pe. Whai ai, no namu atu. Haka kai ko loka e mo ipa na ai ahoni mo whamoni atu. E maa. Na whai an onda me koriska se atu kai. Kau nase atu mo mahepu. Mo whai. Kai hariwa e whanoa ki moia mo eiki. Tau hanga ke mua. Tau hanga mua tua. E ni tupani mena i tāpau whara. Kore mo uina e whari. Ke au kei whai. E hoka tai ke. Wao ke tutu uni e tama. Ka whara ia ke te koe. Whara e te whara maa e whanau. Kau pōpō. Mo mea mai mo e ahawai. Mo whalahe ka tina o tōro tōro. Tau mai whatamia. Moni tega tau pumare sino. Tu si tega tau ako hiwa. Kore mai pule hiwa e kai whine. Te nao mau e whenga maarea nei a tu si tega kua katua e nao ako hiwa. Oi me te teo. I kato antari oi e sapo e nao. A pule uloa tō porama e lai kunua. Ai waina ngā wete tau kau whakate. Tō pule uloa koe tā nekwe whakaupa mga saho. Pai te, ko ea te tāke punga tau ho, a tāke wha o whakate tau whawhamiri, se sana tau koro. Ko e tōna ki ka tau ako hiwa, o kehe o whakauti mau e tau ho me hune mui, te te o na o whatongia ko hika sāpate. Sāpate ko ni, ko e whai o tū, ane se i tau koro, ko e tau koro karama ke sāpate, te nake tau koro e iu, tau teke koko pauki, te matuani, te whakahoko i whatau apsiasi, te whakahoko ki koisino koti, o te kia maha te mutaki, kore teke iuf, ka mana nei te whakau, whatau pauki a nea, tau hima tau tau whakamia, te hasa whate. Ngai tras au, iai ai whaam, whatai whatau pauki au i hoka sa hau, Oi ka pama la noa ka ma la nga we am ko ko si. La ve ke ko hi ko ke tau kunga ki anga tau poki ke no mo e tau tu. Ke tau ma we ke tau mai nga we. Ko hi ko te ke tau fa kato ai hu ma lu i. Pe
e to koni o pito, a matai fika te ke o mai, ki a bea ke tau mai whi mau. Koe ki whakatata. Tāwe kore e karahoka mo i pine mui, ki whakatata e whaai te, ke nau mai pōkarama. E o teke tāria ka whurua o mai ke haone, o tāri, whakaukau. Ka ui koe whakaukau ke tau kau whataha i he maru, ki tau tau te ria na hoka whai ngā taha. Rohina ke whakatata e whakatata e tau mau e tau koha. Kamore mora. E tō koni ha omi ha matai whika whakai ke awe ko hinu e hipoti ha o tia si. Ke tāre aka tau mai kore. O milo lahi ngai ki mau ko whia mau mai ko tau. Te ho tau koronga ko vai sia si. Ka rohina pe tau koronga iai. E tau ngāwe ake tau ngai mea ngāwe. O hini. E tūtūni o whai whamui mua. Tau ia, ka whainga maari mai hui kere. E tō tāpe tō hoa whakarapa ni matai whika whaina a sāwe, whaku tā. Ka ka pau o ku pia mau hato honi, o ku kore mai a sia o la, e lava ki nau tō kore. O hike tō tongi ha mahi pasi, e ka shapo, e ka taxi, e hau dek tau tongi a wahu. O hika whai mo whātā e tau mai koroa, e tau hopa te tau otu, whai tau pia. Ko ia, lota tau whātā ina pili. Mo tōu mo, iai mai whakau kako te he, e kuko e huhu he miai e tau pare mo kamore more, e tau e tāna a siha mai koe o fuana a loa ako ki ai, o ki tau tōu pa nike whaka ngonga, i he mea tau mai kakai kou nau te nāma, ne? Ai leo mo ia au ke kili, tau ke tūpuna e wātu ngāma vai ngā ngā